Yabantu ba this age. What did Jireh saw about the identity of the people of this age? Wabonani ma aze alethe uJesu emhlabeni wenzani ile kade ayibona? There's what we call identity fracture. Identity what? Fracture. There's a problem with identity these days. Mangiphosta isithombe sami ngithole 2 ama likes. Eish. Ngizwe ngathi angisimuhle kahle, so kumele ngisidelete phinde ngisifake again. If ngifake i-profile picture kungabi nama-comments, inhliziyo yami yenza njani? Iyalimala. Ngibe ngathi abantu abangithandi, abantu abangizwa. Mangifake isithombe sami ku-status, ngibona abantu bayasiviewa kodwa basilike. Ngiba like, sengiyabuza why manje ningasilike, yini abangayithandi? Sengiyanami ngiyosibheka, ngithi hayi vele nami ngeke ngisithandele, sengifake esinye futhi. They are fracturing what? Your identity, your identity. In the age of algorithmic mirrors and curated mask, self dissolves, ngoba sekusetshenziswa ngama-algorithm right now. Kunomuntu owaziyo ukuthi noma ungangena ka-TikTok uyodibana naye, noma ungangena ka-Facebook uyodibana naye, ngoba kuthiwa muhle. Wena nawe noma uzibheka, uzibheke naye, awusaziboni umuhle, because now umhlaba sokutshela istandard sobuhle. So now sasirate abantu according to the standard of the world, not the standard of the Bible. So we are now using the standard of the world to rate the beauty of people, not the standard of the word of God. So now i-world sesiyibuka ngemali kuphela, asayibuke ukuthi lo muntu la ngaphakathi ukuthula unako na. Inhlala kahle unayo na, uyaqola nalo muntu, ngiyangizwa mos, uthando unalo na, noma kungenzeka sithi une-wealth kanti ungumbulali, kunento emdlayo ngaphakathi, kunabantu ekufuna bafe every day. Omunye ubulawa i-greed, yilabantu abanganeli ngemali, ube lokhu afuna enye, uthi ayithola abafuna enye, ufuna some more. Jireh foresaw the collapse of identity. What did he do? He positioned Christ as the true image. In the book of Colossians 1 verse number 5, i-image yomuntu omuhle siyibona Kristu. So men and women can find who they are by beholding Christ, not looking at beauty standards of the world, not looking at Miss South Africa or Miss Universe, uh-uh. By looking at Christ, according to Colossians 1 verses number 15, 2 Corinthians 3 verses number 18. So the beauty standard of the world will fracture your identity, but your identity is not in likes and is not in followers or fans, but your identity is in Christ. As I behold Christ, I will see myself as the image of Christ. So I'm not looking at a picture of myself and judging myself, saying, "Angaphekanga kahle." Uh-uh. I am looking at Christ and I say, mina phela mina I have the mind of Christ. I have the heart of Christ. My hands belongs to Christ and I have the oil of Christ over my head. So indaba yakho cream ayisebenzi manje. Hlohelani cream baba. Hlohelani cream kanza wethu. Hlohelani the cream. Akudingi uzucreame ukuze ube muhle. As long as you are like Christ, he created you with the tone onayo because he knew you will look beautiful if you behold him. Alamo Sapa, Abraham, behold, I am here. Oh, I love the King James. In the book of Genesis, chapter number 22, verse number 1, the Bible says, the Lord said, "Abraham." Abraham said, "Behold, I am here." Ayikho into emnandi njengokuzibheka according to the word. I have the love of Christ. I have the peace from Christ. I have the power from Christ. I have the oil of Christ. I have the grace of God. I have forgiveness in my heart. Nginothando mina olune-action. Mina ngiso nginothando elingenamaguba. I judge myself not with ama-concealer or i-acne. Ah, I judge myself according to the word of God. This is my mirror. Izwi lakhe liyisibuko, liyisibane, liyisihlangu. We look at the scripture, then we say, "I am beautiful. I may not wear Louis Vuitton, but I am beautiful. I may not have the makeup on, but I am." You are created wonderfully and fearfully made by God. Oh, Usho loo nto leyo. IBhayibheli bengeke adale mina. Abadlala. Izulu lahlala phasi lahleka. Ladala wena. Uyinkinga wena kulo mhlaba lo. Uyinkinga wena. Khona abantu abangalali abakubona uvukile. Khona abantu abahle noma ngabe kuthiwa sebathatha ikhefu bakubona usukuma after the things they sent your way. So you have been using the wrong mirror all along. You're using the one ozibheka kuyo bese uyasijaja. Hey, lana ngathi angikho right. Funa ngiyothola nako ama eyeshadow. Lokho akukho right. Umuntu yey wena. Look at the word of God. Am I prayerful the way he wants me to be prayerful? Am I believing the way he wants me to believe? Am I obedient the way he wants me to be obedient? Because according to God, makeup is useless. Makeover is important. Ungaba muhle ngaphandle kodwa ngaphakathi bawubonile izinto ezinhle zophunyuka nasezandleni zakho. So raise your hand and say, "Lord Jesus, fix me. Be my mirror today in the name of That's God." Funda. Colossians 1 verse number 15. Siyaqhubeka. Thina siyaqhubeka. Yebo siya phambili. Thina siyaqhubeka. Yebo siyaqhubeka. Yebo siyaqhubeka siyaqhubeka yebo siyaqhubeka aphelela amandla siyaqhubeka inkinga sikhona yebo Okay, I'm again. Funda. Who is the image of the living God? Christ. Khuluma ngaye la. Qhubeka. The firstborn of every creature. Nangu umuntu esimbhekayo, he is the firstborn of every creature. Jesus. Everything that was created, he is the firstborn of every creature. We look unto him. Angisijaji ngokuthi umama unjani. Ngisijaja ngokuthi uKristu unjani. I'm not trying to be like my father. I'm trying to be like my God. Bekho labantu. He is the firstborn of all creation. Wena uzokuma emireni ube lokuzijaja. That's your problem. Ah, don't judge yourself. Take selfies, post them. Basithanda abasithandi. Vele abantu izinto ezinevala abazazi. Vele abantu izinto ezinevalue abaza. Mawumuhle abantu angeke bakuthande, bantu ngeke bakuzwe, bantu angeke bakuthande. Mawumuhle kahle bantu besaba nokukusondelela. You are high value, you are high class. They are using the wrong scale ukugeja wena. They must use the way. They must use the what? Number two, attention predation. Attention predation. Nakunento ebuhlungu abantu abafuna attention. Yeah. By power prophet. Ah. You see, umhlaba ucreatelwe ukuthatha i-attention yakho. You can be consumed ngezinto zakulomhlaba. Kanti iBhayibheli lithi awusiwa la. Yes. I want to journey with you. You see, when you visit certain homesteads, because you are a guest there, you are enraptured by what you see. Mehlaka bheka ngapha nangapha, kuhle abahlala khona sebayijwayele le. You see, if you can visit heaven, I'm telling you, some of you ngaba shocked. Ingelosi azisana ndaba sezinaka uJehova. They are no longer taken by what they is around heaven. Nakangena uJohn uchaza izulu ukuthi njani. Uyachaza. Ithi lengelosi bheka lapha. Ngifunda iBhayibheli. UJohn uyachaza kule itrap esinjanjani. Ibone ingelosi uthi lo hamba naye bheka lapha. Ayabekho abantu bami la. You see now, if you can focus on Jesus, konke lokho esikhala ngakho lamhlabeni, i-depression, anxiety, nama-doubts, nama-fear, ngeke sibe nawo. Wena you are not late, you are on time. It's just that usebenzisa isikhathi esiwrong. Ubheka iwasha kungelona lakho. According to God, when the time is right, he will do it. Mase kuyisikhathi uJehova uzokwenza in the name of Yazi uJesu uJirene makabona ukuthi abantu ngesikhathi sokugcina babe baharvestwa i-focus yabo. Yazi ukuthi wenzani uJirene? He did something new. He seeded Sabbath. Number one, and then stillness. Number two, into ayifaka iSabbath. Number two is stillness. Number three, he shepherded guidance. So the soul is led besides quiet waters, still waters. Attention is restored to purpose. So mase kabona uJehova ukuthi abantu bawo babhizi banaka izinto eziningi. Ukukhula okwendlula ukuqonda. Jesus, yes. You see, if you want to draw attention in a certain area that is crowded, be still. Yes. Power prophet. If you enter a building and bonke abantu bayakhuluma, enter the building, sit down, be still. Within the next hour, people will be coming to you because bamangala ukuthi how can you enter a place like this and be quiet when everyone is loud? You see, uyabona ugogo simthandela lokho nasinaye ekhaya ngoba sibanga umsindo lena athi ngiyekele ahamba ekamereni kodwa makuthiwa siyashayana ngeke siyakubani ngeke siyixoxe ngapha siyakubani. Once you are still and enter solitude, things will come to you. Some of the things zicoshwe ukuthi you are too loud, uzukwamemeza kakhulu, ziqoshwa umsindo. Uthi makababona abantwana bakaIsrayeli sebabhekene nolwandle olubovu bamemeza, "Moses, ngabe sifane safela emuva." Cabanga umsindo wabantu abangaka, more than million wabantu bakhuluma noma ngawusiyeke safela le. Uyazi ukuthi wathini uJehova? "Be still and know that I am your God." Nayo lento. You see, once you are still, you will see that God is fighting for you. Inkinga uyakhuluma usakumprofeti lo, sakumprofeti lo, sakumprofeti lo. I was prophesying another woman earlier today. Uthola inombolo yami ka-TikTok. Mangithi ngiyambuza ubani lo, uthi angimazi. Ngithi wawufunda naye nje, uthi oh, uyabuya manje engqondweni. Ngithi your problems are making you loud, you can't even hear the voice of God. Prophesying you is useless now because we have to teach you stillness first before you receive prophecy, because wena inkinga yakho seyinkulu kunoNkulunkulu. Uze prophet ngoba ufuna asuse inkinga, kanti le nkinga iyoyisukela mawuhleli noJehova. If you are still, le nkinga iyovele ihamba. Makafika uJesu eGetsemane athandaza nakakhuleka lapha nakasathi ubaba uJesu, our Lord and Savior, le ndebe ngathi ungayendlulisa, izulu lathula. Kodwa mase kade hayi, akusana nkinga, akwenzeke intando yakho baba. Jesus. Okunye kumalula. The cloak of glory ayisikhuni ngayeza ngayehla ngaphezu kwakho. Don't be loud, be still. Don't be loud, be. That's God. Ekhaya mina ngangisho ukuthi kuyokhethwa ukukhulunywa kakhulu ukuthi akakade umuzi bekuzoba yini ngivele uthandazayo uma uprofethayo unoshumayelayo. Ubaba wathi, "No, not you. There's someone else I will choose. Whether you will go and minister the gospel, but there's someone else I will choose ukuthi abe inkosana kulo muzi, because the loud will never qualify for the higher seat." Abakhuluma kakhulu ababekwa phezulu. Angaze umuntu okhuluma kakhulu nimbona bekwe phezulu, laba bambekile basuke bamveze kuhle kwenyoni. Kunabantu ababaziyo ukuthi balungise iklini ngale bomshaba bamlahle phansi. If you are loud, waphakanyiswa, waphonyothwa, ubowazi ukuthi baphathi babuka indlela yokukukhipha nedabazi bangakukhipha kanjani. Akakho umphathi ofuna ukuhlala nomuntu okhuluma kakhulu. Bonke abaphathi bafuna ukuhlala nomuntu okhuluma kancane kodwa asho into enesimo. There are people wena obohamba nabo abanemali kodwa basakhuluma nawo beba right empilweni. Manje ubaba bathe uyabafonela basayibamba ifoni yakho. Uyazi ukuthi why? Hey brat, brat, kodwa lokhu yakudineni too much. Khuluma nje. They brought the friend khona lapho la kuma-Friday when they brought their friend konke la. Ukhuluma kakhulu. Abanye abantu ngabakuphakamisile, abanye ngaba-return amakholo wakho, ukhuluma too much. Abanye WhatsApp abasakhulumi nawo cause ukhuluma too much, and nalezi zinto oyikhulumayo azihlangani. Yazi ube sure ukuthi uyazakhela kanti soyabulala fazi oyisiwula iyakhe kuthiwa uyayibulala. Lithi umfazi oyisiwula uyenzani indlu yakhe, kodwa uyenza njani? Ehe, ngasushadile. Hey, ngasushadile. Ehe, ilobebebe leyo. Okunye ngasokutholile indaba isemlomeni wakho. What you say has taken you out of great altars and great spaces. Ngaso ugadliwe. Ehe. Ulimi luyingozi, into encane kodwa limosha kwasana. Ushevu ulimi. Abanye abantu bathi bakulungisela izinto zikaChristmas, so hamba utshela abantu uyayazi into ezayo, uyangazi mina kwamanje ngisa yes apha uJehova makalungisa valala. Wakwadibana omnye umfazi adibana noGehazi, wathi uyabuza, wathi mama kuhamba kahle, wathi no mama konke kuhamba kahle, ngoba kunabanye ekumele bangazi ukuthi ufelwe. Abanye kumele bangazi ukuthi into zakho ivalekile. Abanye kumele bangazi ukuthi uqoshiwe emsebenzini. Abanye kumele bangazi. Keep them wondering because a wonder is looming in the atmosphere. Keep them wonder. Abayibuza abantu ukuthi uphila ngani, uphila njani, uphilelani. Abayibuze ngeke ubatshela, abayibuze. Ube lokhu uvela nje ngento eso, ube lokhu uvela ngento eso. Bakubona uvela ngabantu abakhulu, bakubona uvela endaweni ezinkulu, bayibuze ufika njani la. Noma ngawuyiklina ube kube ney'mpahla zakhona nje zangase lezi engingazi ukuthi uyiklina, faka iy'mpahla zakho ey'fomala, uthi uma uqeda ukuklina uhlale office ubhale 4 uthathe iy'thombe lapha, bakubuze ukwenzakalani la, uthi sengimi supervisor. Ungajampisi, keep them wondering, keep them. Psalms 23 verse number 1 and 2, uyangihola. Wenza njani? Isaiah 30 verse number 15, uyangihola peaceful place. UJehova akakumisa emsindweni. I'm telling you, uzifaka wena emsindweni. We choose noise. Ngiyaphinda futhi, we choose no. If we are led by God, he doesn't take you la kunomsindo khona. Ukumikisa endaweni enesindo, value, weight in the spirit, hayi nomsindo. We choose not. Umsindo ukhethwa yithi. Uzithathela wena umuntu oyokubangisa umsindo, uzithathela wena, uziqomela wena umuntu oyokubangisa umsindo, uziqomela wena umuntu ohlezi akhuluma abalisele nokudla every day. Selokuqedile ukudla kanti bokwani bese kuthengeka ukuthi kuhlale ifridge na? Ngoba phela ifridge kufuna ihlale forever, okuhlala phakathi kumele kuphele. And awungitshela ukuthi ngidle ekuseni kuphela, kunama light lapha, kusho ukuthi nasebusuku washo ukuthi ngiyavula bese ngithi Ukwathi omunye ingcono nendoda ephuzayo kunebalisela ukudla. Wathi ingcono ephuzayo ngoba iyobuya idakiwe ilale uyikhumula icathulo. Kodwa lebalisela ukudla kungenile ukudla sekuphelile, bofuna kwenzekeni phela ngoba kwahlala baya-expire. Peace. uNkulunkulu uholela kunokuthula khona. So now uzibuza ukuthi lento mfundisi, lento ngifuna ukuyenza, ngabe uNkulunkulu uyavumelana nayo? Do you have peace while you're thinking about it? If you don't have peace when you're thinking about it and talking about it, it doesn't come from God. If it comes from God, the thought that gives you peace, lento ekwenza ukuthi uthi mawukhuluma ngayo, that's what you are supposed to do. Fonelwa ngomunye uyangibuza, mfundisi, kulama form ekuregister lasontweni ngiliphethe lasandleni sami lana kunombuzo wokuthi ngibhajadisiwe noma ngibhajadiswanga. Manje ngabhajadiswa nedi ngabhajadiswa, ngangisonta kulamasonto lawa amadala, ngicela ukubuza ukuthi ngibhale ukuthi ngibhajadisiwe noma ngibhajadiswanga. Ngithi mina, ufunani wena manje lana? Ngazi ukuthi ngibhale kuphi ngoba ngabhajadiswa, manje angazi ukuthi lapho ngizofuna ngibhajadiswa. Ufuna ini wena? Ufuna ukubhajadiswa uProphet? Yes, bhala lokho ke, ngifuna ukubhajadiswa uProphet. We'll read the form, we'll baptize you. What gives you peace? Yini ekulethela ukuthi? I'm telling you, sobela ukuziphendula nento eningi, into eziningi kanti ngangiyakubuza udinga ini, ngikunikeze kona. I can't give you prophecy when you need power. I can't give you noma ngakuprofeta kanganani, awudinga esiprofeto. You need what? Power. If I come to a person and I ask you, "What do you want my God to do for you?" Athi umuntu, ngifuna umshado. Nithi he, yinto ayifunayo kuJehova, yinto ayifunayo kubani? KuJehova. I pray for umshado. Omunye ngapha athi anointing. I pray for the person, they are anointed. But lona bekafuna umshado. Kungenzeka ngapha umshado awukho ekhaya. Ngokushada kwakhe kuyobe kuyi-curse breaker in the family, ngokushada kwakhe kuyobe kuqhuma izinto, but kuwe it's nothing ngoba ekhakini bashada lona bonke, nomamakhe nogogo abashadanga. Ufuna ukubreaka leyo nto, yena umukele umshado ukubreak izinto eziningi. Le mali obokhala ngayo wena ayimukele kucala kunawo, nepower ize ngoba sonokuthula enhliziyweni. What gives you peace? Lento ekunikeza ukuthula ivela kuJehova. Lento othi uma ukhuluma ngayo ekunikeza ukuthula ivela kubani? KuJehova. If ayikunikeza ukuthula ayiveli kuJehova, iyeke. Mina ngitshela ngamalanga into mangabe uyayibona ukuthi iyakuhlupha, iyakuhlula, yenze njani? Yeah, if coming to this church kuyakuhlupha, kuyakuhlula, yeka. Akhona amasonto la lapha la ngibuya khona ngeshiya lapha, ngidibene nabantu bami abaningi abahamba, ngibabona nabeza kimi bayasaba, ngiyahleka, ngiyakibo, bashalwa yimi, ngize ngibaqhawula ngezandla, ngithi hawu mntana mhlala lana, hawu baba, kwase ngathi asikakwatela ngisembusweni owodwa, sembuso ukuthi usonta kamakhelwane, awusasonti kimi, akusho ukuthi sicabene, hlala la, sisemngcwabeni la, sisemvuselelweni na azange zothetha amacala ukuthi angisakuboni esontweni, nibatshele nabanye angikabambi magqubu, ngineyihlathi, niyangibona mos, ehe, angikabambi magqubu, ngifresh noJehova. Umuntu makayeza uyeza, mangabe seliyamehlula iqiniso lala, akaya kwenye indawo ayobamba iqiniso lakhona. Iyababa lento yala, pelepele phethwe uhlangela kubaba, ngisho phuthu, iyababa, iyababa lento yalana. Yakuthola uweek uyokhala inyembezi, yakuthola uweek uyoduba isonto, phinde ubuya, phinde uduba isonto, uthi uyabuya, phinde sikufafa bude, ngoba leli hamla lana, leli umlilo shisa emathanjeni lana, leli lishaya khakhayi, uzusho ukuthi lo mfana ungasathi prophet. Yangena lapha, uzwe lihlazimula, usho ukuthi ya uyashumayela yena, kodwa yini ngathi songijwayela kabi manje? Angikujwayeli, ngililetha njengoba banjalo, angilimotifya, ngilifaka i-hyperben stock lela, ngilifaka i-six gun leli, ngililetha njengoba linjalo, ngoba yizwe liyokukhulula. Akusilento esoyishuna, akusilesitulo sevangelo, sikulethela njengoba balinjalo. Nangu time poverty, time poverty, barabas, time poverty, time poverty. Speed outruns wisdom. Wabona ukushesha all over the place, ngeke uhlakaniphe, ngeke uthathe ama-wise decisions. You can't make wise decisions if you all over the place. We are rushing, we are rushing, we are rushing, we are rushing. Shesha, shesha, shesha. You'll make wrong decisions. Wisdom ayivani nomuntu osheshayo. Wisdom ivana nomuntu othulile. It's in patience that wisdom is birthed. Patience, stillness, silence and solitude. Those are the birthplace of wisdom. Hlakanipho siyithola kubantu abathulile. Iyavela ke wisdom now. Wena all over the place, ngifuna ukuvela la, ngifuna ukuvela la, ngifuna ukuvela la, ngifuna. Ngokuhlakanipha. Bese yakubuza ukuthi bowenzani la? Eish, bowenzani? Chaza ukuthi eish, bowenzani la? Uyaxolisa, bowenzani? Uthi uyashesha. Time poverty. Isikhathi sakho schedule. Yonke into oyenzayo schedule, wazi ukuthi ngizowenzani lokhu ngalesikhathi lo. Mina kunento ongengenzise yona. Mina ngiyadecide noma ngendaweni, ngithi yabona manje ngisuka la ngiya lapha. Ngalesikhathi lesi ngiyahamba. Noma ngaletha umuntu ofayo, ngiyithenga lesikhathi. I'm the angel of time. When I set time, I set angels that will protect me for that time. Then mangiletha umuntu, ngivele ngimbeke isandla ngihambe, ngoba kube uJehova bekangifuna ngimihilishe kulesikhathi lesi, ngabe umlethe khona. So manje akusesona isikhathi sakhe. What do I do? I lay hands and I leave, ngoba usathana ngakudelaya ngemiracle. Abekho abantu bami la. Usathana ngakudelaya nge-necessity engasiyona necessity, akwenza uhlale endaweni kanti sofuna ukulimaza usathana. Uhlale the longer you stay there, the more exposed you are. If you pray for an hour during the night, you must make sure ukuthi yonke into oyenzayo, you spend at least an hour doing it, because you have secured an hour in the spirit. So if uthandaza 5 minutes, short yonke into yakho ufuna uyihlanganise how many minutes? If I make decisions and business deals, batshela ukuthi yazi anginesikhathi, anginelanga lonke, ngino 5 minutes. Let's discuss that in that 5 minutes. Yabo ukuthi ngiyafundisa. Ungahlali i-hour kanti awukwazi ukuthandaza i-hour. Yonke into yakho is protected by the prayer life. If i-prayer life yakho i-weak, ungayi kuyothatha ama-decision amakhulu, ungene izinto ey'nkulu, ungake usathane uzithathe ezandleni zenu. Mfundisi, beyila into iyami, kodwa manje sibayitele. Why? Because even in the spirit, you didn't have the power to connect, control and cover that thing. So you spend too much time, 6 hours, but you have never spent 6 hours in prayer. But you're spending 6 hours in a meeting. If you are going for a meeting that will take 6 hours, make sure that you have 6 hours in prayer. Niyangizwa mos? So that your mind will know that this place is covered. Zifundiswe uyicoverisha into yakhe emthandazweni. Thina sikhuliswe abazali, ekuseni masiphuma basithi the. Ntambama kubuye bathi the. They are covering us for the whole day, they are covering us for the whole night. Wena kukhule kungathandazwe ekhaya, bekuthandaza wena nawe ukuthi loto loto. Na umthandazo kubaba, siyabonga Jehova ngale baba uNkulunkulu, yasazi idingo sethu. Kodwa engubeni. Zayi. Makubanda awuthandaza, thatha ingubo. Va. Lesiyana, hey, ingubo, hey, hayi Jehova, hayi phela ubaleka uNkulunkulu, sokubona ekuseni awuqedwa, Nkosi yamakhosi, awuqedwa langa lokulunga, amen. Shu, ake niyeke, ake niyeke. So what did he do now when he saw time poverty? He created the verse by the book of Ecclesiastes 3 verse number 1. Konke kunesikhathi sawo. I always tell myself that konke kunesikhathi sawo. If something comes to me and then it leaves, kunesikhathi sawo. It will come back to me. If it's mine, it will come back to me. I have to pray, "Father, bring it back if it's mine." Now ngifuna ukubamba into zabantu. Because bayazilanda into zabantu. Mina thatha kimi. Yimi owaziyo. Bangiboleka ijini ngenye imini edurile. Ngathi ngihlele ngayo emcimbini, bathi, "Hey baba, sengiyayifuna, ngifuna ukuya town." Semcimbini into zabantu ngiyazazi, bayilanda into zabo bantu. Don't pray for things that doesn't belong to you or don't belong to you. Pray for your own thing. Mina ngifuna zami izinto. Angifuni into zabantu. Ngathi ngihamba nomunye ekarini yakhe, sit down, ngisa enjoy ukuba semall. Wathi, "Mfundisi, sekukhona kumele ngibe khona. So gibela sambe. It's either sihamba nawe noma ngiyokubeka. Choose. Thatha itaxi ngoba mina manje ngalesikhathi esifuna ngibe ngekho, so ngibala distance yokuya le bese ngiyabuyela le." Ngabona ukuthi into zabantu bayilanda abantu. Ungayifuni into yabantu. Funa eyakho. Funa. That's God. What did he do? Now, Ecclesiastes chapter number 3, verse number 1, Proverbs 3, verse number 6. That's what he did. What did he do? He preordained paths. uNkulunkulu alungisa indlela zakho kuphela. Lokho kwenzayo wena ngakho umuntu ongakwenza. Bayazama ukukwenza kodwa bayehluleka. Noma bangakwenza futhi angeke babe wuwe. Angeke bakwenze njengawe. Ngakho makungakenziwa uwe, kuyabonakala ukuthi hayi bo, kucleanwe la kodwa abacleanwa kahle. Kubanjwe kona la kodwa kukabanjwa kahle ngoba akabambi bani? Wena. You understand mos? Inama footprints wakho into, inama blueprints wakho into. uJehova uyayilungisa into yakho. He preordained things only for you. Only for number 2. And okunye, akalungisa isprint uNkulunkulu. Inkinga ngifunde esheshayo. Mfundisi nje mongangifaka, kungenzeka ngingakhona ukufaka, uyesinda. Sindwa izono, ngeke ngikhona ukukufaka, funa uzifake wena ngokushiya izono bese uyangena. Okakashumayela bese khona khona wathi omunye ulahla ijazi wase uyangena. Nomunye senime phela. Lithi iBhayibheli omunye umfazi lo watholakala ngasemfuleni eSamaria, lithi walahla ini lokho bekuphethe kuyibhakede, walahla phansi, wawulanda abantu. So kungakalahleki certain things, uzoba senkingeni. Kunezinyamelo uzilahle ukuze ungene. Okunye ngeke ngikhona ukukufaka ngoba uzethwele. Ziningi izinto oyithwele. Usethwele nje izinto eziningi. Omunye uthwele inkinga zasemva, awuqoli. Ngakufaka kanjani ungaqoli? Unenhliziyo embi. Ngiyofaka kanjani unenhliziyo embi? How can God promote you when you are corrupt? Mfundisi sona ngakhona ukungifaka mina kudala ngakhonza nayo. You are corrupt. God can't bless you. God doesn't decorate corruption. Uyayibona phela corruption. When you are a contaminated heart, God will not promote you. You will never enter higher levels. Bantu duzane nabo abafakazi. Imali yami ingenile, umsebenzi ungenile, kodwa nami ngekusale wena. Usale wena ntaba engaguquki, intaba emile nje engayindawo, idwale limile. Kungenzeka inext empilweni yakho. Why? Uthwele kanzima. Hamba uye kuJehova, uguqe phansi, uthi, "Baba, yonke into engibambezelayo ngicela ungifundise ukuyilahla ngoba ngifuna ukungena somewhere else." Amen. Mase ngifika la awubi khona. He sets divine appointments. Abo kunye kwenza uJehova, uset ama divine appointments. Kunabanye abantu obongeke ubamithe bangakasethwa uJehova. Bekumele basethwe uJehova kuqala kumkhandi bamithe. Kunabanye abantu obosolo bafuna ukuthi yabona nangadibana nalo impilo yami ingaguquka, but uzame kwale. Why? Bengalo kanqaba uJehova beka iset appointment, but the day wadibana nabo, you are part of their life right now and they can't do anything without calling you. Why? Because you came at the right time. It was a divine appointment. It was a divine destiny. Will always destiny, uyabona i-destiny ufuna ihlangane nesikhathi, kodwa make sure you have what you call a kairos moment. Uyabona nje kusasa sikhuluma nge-kairos moment, you understand? Sikhuluma nge-kairos moment. What do we mean by that? Isikhathi sakho, your time, your time, your time. Naku isikhathi sakho, isikhathi sabani? Mina ngi-understand ukuthi why besingekhaya. If it's my time, I'm going to rise. No one can stop my rising. Yebo. If it's my time to rise, do you think we can block people who are rising? No. Zozimbini, one of the contestants, South Africa, waba Miss South Africa, Jerome Miss World. They were laughing at this woman. They were laughing at him. How can she become Miss World? Ah, nala South Africa besingethemba. Right now lo muntu wahamba wazoba Miss Universe. People. will doubt you, but they can't stop your rising. Makuyisikhathi sakho sokuphakama, akakho ongakuvala isikhathi sakho. That is why I won't fight things mina. Makusam mase kuyisami isikhathi, kuthiwa yisami manje. Ngiyozwa ngami. Futhi ngiyophatha amakhamera. Ngiyonishutha manje ha ngithi yes. Ngasho. Ngathi Joseph drop. Linda futhi yes. Bese ngithatha le thombe ngiyihlanganisa. Ngithi ngasho. Naba bamangala manje. Because when it's your time, Joes will drop. People bazobuza ukuthi umntanakho uthola ama distinctions. Bengaphasi kahle esikoleni mase uwathole lela kayikhona. Ushaya ama distinctions lela kayikhona college noma e-university, umntana ushaya ama distinction lela kakho. Esikoleni bengaphasi kahle, ungene ngenkosikelela nala kangene khona. Kodwa makafika eshaya ama distinctions, bayibuza abantu njani, nabothisha bamfundisa bathi njani uyakopa wena, athi angikopa, I don't know what happened. A miracle happened. Because when it's your time, God will raise you up. When it's your time, God will open doors. When it's your time. And umemezela sona isikhathi sakho. Your time has come. Your time has come. Ima ngenyawo zakho sihamba sekhaya. Thank you, Father. Zaleman tokabaya sate. Let's move the chairs. Gagola sate pale sato. Kadahase bale sato. Rale kazobra sate balato zole. Levanta kabalanto sale grato. Lebabayando sebla haso kotalia abe. La zonda apalato sale kato sale ate. Ranuze belia akosate ibaya. Zelima Antonia Bakasanto Abe, La Razante Kebela Hasso Balita, Raleso Vante Eba Sante, Ulamande Kiato Mande Saya, La Rose Peya Astokata, Ramasantea Akosale, La Brose Kesata, La Brosa Caste Ebania, La Bande Usatalia Ako, La Barando Supio Eto, Raleso Grate Apa, La Rosante Ebia, La Rosante Ekalio, La Greda Akosale. In Jesus' name we pray. Simshayele.